E aí pessoal, vou mostrar pra vocês o som original do Polo. Esse aqui é um modelo 2010. Me and then just hurt me till I can get my satisfaction, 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 satisfaction. Push me and then just hurt me till I can get my satisfaction, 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 satisfaction. Volume 5. Aí, o volume 5, ó. São 4 alto-falantes originais Volkswagen e 4 tweeters originais também. Push me and then just hurt me till I can get my satisfaction. Push me and then just hurt me till I can get my satisfaction. É isso aí, pessoal. Valeu.